Loi pan tua hin ni hin. Hi everyone. Tua hi cake hi cutting in bol diu ahitan. Apat apat a thei chan ve dingin i kitim uve na. Koi tabang lut tha um uva le lungset tah a Pauboi Haokip channel hi, ka channel hi na. Subscribe hin bolpeh uva. Tunia hi ka nun cake an neh ding. Ama hin an tin su ding. Na kam lo tai no, na khut lo da. Ei, khut beng bo. Beng sao, khut beng sao. Abana, ka u Chongneo in an neh ding hi. Ka u Chongneo. U Chongneo. Ka u Chongneo. Khut beng ji tau cake na du lo ha. Tua hi lun hi. Bye. Khut beng tong vo. Khut beng tong. Na du lo mo. Tua hi, ka left langa, ka loipa cake an neh ding te. Kipu bai na. Ka loipa Helun in neh sah le kipa min te. Kam dim tia kan neh sah ding. Hoi. Anu me, anu me. Hoi. Tuni ka loi te hon kipana 5K hung lopi jeh uvin chung cheh uva kipa thu kasei. Ding bo. Ding bo le. Wow. Nale, ka be da mo. 5K celebration. Woo! 5K. Nale, nale. Ka be u te, chui, chui. Tunia le 5K subscribers ahin. Choi. Nasa mong mong e. Ei, chan chu tan te na. Chan chu mei kun na pha. Mei kun. Tuna hi ngailutna jal a, nangho jouse support jal a hi, tuna hi chan hung gei thei u ahin. Chule ngailutna jal a, nati, tuna special tah a cake hin sponsor hi, koima dang jong hipon. Ka pa a pat na, ka naote, aneo pen Ningjoysi chan ahin, amaho jouse jal a hi tunia hiche sponsor hin mu thei uvin. Ka insung mite hon ei ngailut nau le ei lungset nau jal a hi tunia hi cake sponsor hin mu thei uvin. Ka insung mite ho jong Pathen in phatthei boh hen lang, insunga kingailutna, kilungsetna hiche sang hoi jol pa jon maban in jong Pathen in phatthei boh uvin tin ei kan khom tau hen na. Hichu ka ga sei nom in tin. Chutah le hiche YouTube langa ga lut leu hen. Tuna hi YouTube kibol pipen ahi in, ti sana subscribers ho ti meu tin insung mite ho kati jin na ken, subscribers ho 5K hello jong imu uvin na. Hijeh chun in details in sei leng. 5000 subscribers ngailutna jal a eihin lhitpi sopi u le nao, nu le pa, pi le pu, ni le gang ho, muntina um sopite u le nao ho jousen. Tunia 5K nahin lhitpi ho hi nangho jouse jal ahin, hiche cake hi na, imu diu ka tahsan in. Hiche cake hi lhasam deh duh hijong le na. Ajeh chu, ka hung, tuni gu aju in na, ka hung tou le, gu aju in, chujeh a chu, hiche ho jong hi si ei tai, 5K kijih in, 5K subscriber kijih in, ahin la si ta in, hijong le na kihethem u tin na, kipah um thotho in, damsel a cake imu thei u hi. Chule langa hin, achung langa hin, camera hin kap bou langa hin. Pauboi Haokip a kijih na, ka channel min ahin. Koi tabang lut tha um uva le, lungset tah a Pauboi Haokip channel hi, ka channel hi na. Subscribe hin bolpeh uva, maban a jong 10K jong le, ihin lop diu ahin, cake ho, ijo kham kham uva, in bol kit mai thei u ahin, Pathen phasah le. Chulang ho vang chu akisei thei tapon hiong le, idam u le vang chu toh gun ahi jing lai in na. Maban a jong kisupport jing u te, ti chu kasei nom hin tin, hichung hi ding ahi tan na. Thudang a kan sei lou diu. Tua hi cake cutting kan pat diu aban le, tua hi kan loite ho toh, tunia hung khom ho toh, kan neh khom diu hin. Chi kan neh khom na chung, kan neh khom a song vang chu loite ho chunga kipa thu kan sei nom in, tua kasei lou le, seina ding phat hung lou ding tan. Tunia ka loi ho hi mi get ahi uvin na. Hiche lai mun a Gangpijang khosung ka in uva, hiche 5K special tah a ka in invite dungjuia amahon jong damsel a, hiche lai mun a hin loppi thei tah jiuvin jong achung cheh uva kipa thu kan sei in. Tua hi ka loipa Helun ahin, ka loipa min kan bro. Ka loipa Joseph, hung tha ahin na ama hi. Kipa min, chule adang dang ho jong insunga ka um uvin na, amaho jong neo neo ho, aneh thei ho sim jiuvin abui nalai uvin na. Hitin ka kihom thang uvin. Hichun amaho jong, gu thu pum pum a, hilai mun a hi hung lhung ahi uvin, amaho chunga jong kipa thu kan sei. Tua hi cake cutting chu, Kahin nei diu ahitai na. Anu hung nom a hung nom ding ahitai ni veu hitin. Kanom tah a pat a thei chan hin ve dingin loite ho kahin ti mu ve. Tua hi, cake hi cutting in bol diu ahitan. Apat a thei chan ve dingin ikiti mu ve na. Cake cutting nei tau te. Tua hi, first pen a hi, insunga kanu in hung kilah le phan te. Chi kanu an neh ding hi kanu in. Ngo he nu. Tunia hi kanu in cake an neh ding hi. Ama hin an tin su ding hi. Na kam lo tai nu, na khut lo da. Eh, khut beng bo. Beng tau, khut beng tau. Eh, ka to be lo ding khut beng. Tua hi, abana, ka u Chongneo in an neh ding hi, ka u Chongneo. U Chongneo. Ka u Chongneo. Khut beng bo, khut beng ji tau, cake na du lo ha. Khut na be lo le. Lo le, no, pa ung ni ta je. Tua hi, my right hand, ka loipa Helun. Ai, sumi kichai ta. Tua Helun hi. As. Eh, bye. Khut beng tong vo. Khut beng tong. Na du lo mo. Tua hi, ka left langa, ka loipa cake an neh ding te. Kipu bai na. Okay, okay. Khut beng tong vo, khut beng tong vo. Tua hi, ka loipa Helun in neh sa le kipa min te. Ani ba le bai. Kam dim tia kan neh sa ding. Khut beng tau. Loi pan loi neh sa kit ding. Tua hi, cake cutting ho hi kan bol diu ahitan na. Ajou le, neo neo ho kan kibol diu ahitan, so hi na, ani kap doh tau tin. Hichan chu hung hi ding ahitan na. Jongle, ngailutna jal a tuni video ngailutna jal a ihin vetpi ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin. Mabana jong kisupport to jing utin. Hiche sanga hoi jol phajo imu theina diuvin nangho khut a kingai hin na. Nangho khut a kingai hin, hiche sanga hoi jol phajo ihin bol theina diuvin jong iumna cheh uva kisupport jing uvin te. Ani damsel u te na. Ole. Okay. Tunia loipa Pauboi, ama 5K celebration ibol nau chu, hiche kah chu hin tin. Mavana jong 5K celebration ibol pong uva hin, 10K ho hung lhin lang le, hiche sanga hoi jol le phajo a in bol diu ahi, guys. Hello guys, tunia loipa Pauboi 5K celebration cake cutting neo khat neina hi chu kina kachina chu. Chomkhat kan vetsah neuvin chi video hi. Loipa keiman kasem vanga upload hi aman ahin ki-upload ding ahin na. As, kamai la hin chu. Cake kitham ni si, cake akisuh kha ni si le mai fit titi ngai hin na. Chulai hi, loipan tua hin ni ahin. Hi everyone. Video hi aman ahin ki-upload ding ahin, ahin a loipa ka jao jeh a chu. Kei phone a kan lahpi ahin, ama kan send ding, aman ahin ki-upload ding ahin. Lungset tah in. Tu chu 5K a ibol pong uva hi. Kit teng le 10K hin aban ban a hin ibol na thei diuvin, ani support jing uvin lang. Ta, hiche program kaman nau hi amaho in mai ahin na. Aban phat le hoilai in man diu ham, a in jong in hoi mai thei te 10K lang a ho. Hoi. Anu me, anu me, guys. Tuni kaloi te hon kipana 5K hung lopi jeh uvin chung cheh uva kipa thu kasei. Mabana jong loi le pai kikah kingailutna pung jing hen lang. Mihem hi ikingailut kah val a ipha ding umpon. Tunia ingailut nau hi agil dehset in ajeh chu gu aju in ijong chu. Gu athoh uva, kei nu uva hi hung lhung u hin na. Agu thoh nau hi athon hi hi hen lang keima loipa in Pathen in phatthei boh diu hen ti hi kathumpi na hin na. Agu thoh nau hi khonunga dingin loi le pai kikah kingailutna hung soh ta hin na. Kakipah e. Kaloipa sana lang hi ngailutna jal in subscribe pi uvo. Pi le tua hi. Neh ta kan kineh leu tan na.